Rajnagar amchoi tei o hati ni motor stand o chwngno jaga manmani bagwi Kaitorno belai khe hambai. Tei norok joto okra kusu cherai khwnai phainai rokno ani kha kaham yapharo o sanja jorao. Tei o Rajnagar area ni Christian leader rokno ani kha kaham yapharo. Christmas tei bisi kwtalni chibai borokno yapharo. Tei ayang hakchal hani Nagaland ni phainai takhuk tei bukhuk chwngno bo ani kha kaham chibai borokno yapharo. Tei abono karwi pastor rok, chonghorok, ani colleagues rok kwbangma tongo. Tei joto mapha mothani kamini tei o gana gini area ni phai manjak phainai cherai khwnai sak baksa jotono no ani kha kaham yapharo. Tini norok to tongthok, belai de tongthok. Belai hambai, Kaitor lobjak thung. Thasingni simi ang nai naimani, rwchapmung rwchaplaimani, yang khai walking in the light phu. Haino niral kha chulai tonglaio. Yapha khorok de hinkhai. Pusu phungya yapha. Aswk kwbangma mo Rajnagar area pekruk thana ojon yapha khorok khe pal khe. Jottoni se phan gwnang khaiwi, phan khai chwng waisa yapha khorok lainai. Phan khai. Belai hambai jotono no. Phaidi ang elembakni kok samani swkang ang barasa surinai. Aboni yagulo chwng elembakni kok khnalaino. Surimano. Maya gwnang Apha kaham Kaitor, nono belai kheno hambai mariwi sanja jorao. Tamni hwnkhe Probhu nini jarwi nini khairokma bai khe chwng tini o Tulasikor hatio chwng o Christmas concert hini khlainani a sep mankha Probhu, aboni bagwi nono hambai. Hambai mario Probhu, o gana ginini borok tongnairok, okra chakrarok, borok abo hai khe sujuk rimani bagwi bo borokno hambai, tei borokno bo nwng ashirbad khlaidi tei khakchangma ridi. Kaitor, chwng tabuk nini kok kwthangno khnalainai. Probhu, nwng chini logi tongdi, puilani simi paithak jora. Chini panda bwtang teibo kwbangma tongkho. Chini oro rwchapnai, podre pod khlainai, participate khlainairok tongo Kaitor. Nwng borokni logi bo tongjadi. Bebak dera koroni yakni katirwi paithak jora nwng nukjaya wngwi tongdi hwnwi surima Jisuni mungwi maya gwnang Apha Kaitor thani se yapharo. Amen. Belai kheno hambai. Chwng o Christmas jora phaikha hwnkhe Christian hwnwi hwnjaknairok belai kheno tongthok chathok khe hohom dodom joto phaisingono kitingwi wnglaijak. Tini Harep Kuar hatio bo Christmas ni bani wngwi tongo. Tini puila abono khulogwi tongo. Aro khoroksa pastor thangjak. Abo hai khe ayang uyang chini o hasteni kuna kuni beser basaro joto jagano Christian rok chikon mikon khai program khlailai belai khatung khaja khe tongthoklai tonglaio. Tamni bagwi himale Christmas ni jorao aswk khe ma tongthoklai Christian rok hinwi himale elembago bo sao, chwng rwchapmung bo aswk kwbangmano rwchabo, chwng elembak bwsap Bible ni khulok kaham khai John simani kothoma kaham. A bwsap rogo chwng naikha hinkhe nugo Jisu Khristo tamni bagwi 2017 bochor swkang o hayungo achai phai hinwi chwng jodi swngkha hinkhai borokno tongthokma kha khamwi tongnairokno kha kwchangma rinani bagwi phaio hwnwi sao. Tei poja hilik twi lengwi tongjak bororokno lengla rwnani kok, a kok sajak tongo. Abo simiya Jisu Khristo achaimani prai 600-700 bochor swkang Jisaiya diyari Isaiah bwsap 9 odhaini 6-7 podo chwng naikha khe nugo. Khoroksa sajla Kaitorni o hayungo achainai, bo bororokni bagwi, bororokno naikolwi tongnani bagwi bini thanio joto khomota raja hwnwi hinjago. Santir Raj, Bikromsali Ishwar hwnwi hinjago Bangla bai. Santir Raja, Bikromsali Ishwar, khakchangmani bugra tei belai phan gwnang Kaitor nani bagwi bo swngcharo phaio hwnwi sao. Chwng Johon kothoma kahamni 14 odhaini 27 podo naikha hinkhe nugo, Jisu Khristo sao, "Ang norokno khakchang rwna hwnmani, a khakchang rwna hwnmani, o swngcharni bororok khakchang rwmani haiya. Phiyaba chuknohani ang khakchangwi tongma hai, a khakchangmungnono ang o hayungni bororokno rwnani bagwi phaio," hwnwi sao. Norok jodi kebo ano biswas khlai yachakha hwnkha hwnkhe, a sorgo rajyoni khakchangma ang norokno rwnai hwnwi sao. Jisu Khristo achaimani joraoni simi tini jora chwng itihas jodi rwgwi abono jodi uklok phaisingo naharwi naikha hwnkhe, aphuruni simi hayungo chachara ranglaima, dukho kosto manlaima, naisilelaima, jolelaima bai kuplung borok munisirokni thani. Aboni bagwi Bible o Jisu Khristo sao, bororokni thani aswk kheno sumsok bangkha, pap bangkha. A papni bagwi bororokni khakchangma kwrwikha, khamailaimani, naisilelaimani, jolelaimani, butharlaimani simi se o ha saka wngwi tongsi hwnwi sao. Aboni bagwi Kaitor bo khairokjagwi sorgo rajyoni bo bini songdari sajla Jisu Khristono, o bini sajlano o hayungo borok khlai riwi rohorkha hwnwi sao. Tamni bagwi ma rohorkha hinkhe aboni bo karon tongo, bo sudu khakchangma tongthokma tubui phainani bagwi ya, tangwi abono bo tini tubui phaina nang. Abono jodi chwng proshno khaikha hinkhe bororokni thani a khakchangma kwrwi wngwi tongmani jora tangwi amtwi hai wngwi thang. Abono chwng yaphango rwgwi thakha hinkhe, chwng yaphang bwchap jodi naikha hinkhe, bororok puila chwla bai bwrwi Kaitor je tagwi rimani, chwla bai bwrwi Kaitorni a kok khwnaya wngwi deramani, a salni simi kok barmani bagwi Kaitorni a salni simi bororokni thani sumsok hapmani a papno chwngno abo hai khlai tonio hwnwi sao. A pap chini bisingo tongmani bagwi chini dangaima dangai phani bini bwsani bwsa bwsani bwsa wngwi phaimani bagwi chwng jotono pap gwnang wngwi thakha hwnwi sao. A pap ni yakni yoknani bagwi joto niyom niti diyarirokni bisingtwi Hibru bwchap naikha hwnkhe chwng saimano 1 odhai Hibru daitto chwngno rwo. Nwng a samung kahamno ma khlainai. Ahaino tongnani ya, ahaino je chatwi tongnani kok ya. Nwng Jisu Khristono yachagwi a sorgo rajyoni odhikari, a je mwthangjakmano no chwng manwi tongkha hinkhe, chwng a samung hamyano te ta khlaisidi hwnwi samani kok se Johon. Aboni bagwi a baptisma nana phainairokno Johon sakha, "Norok tabuk khai thangsidi nong janjani nogo, a samung kahamno khlaisidi, ang je sai rohormani no. Norok te a hamya ta khlaisidi," hinwi sao. Buino chubanani, buini kaham khlainani, abono khlaisidi hinwi sao. Aboni bagwi Jisu Khristo o swngcharo phaimani wngkha khakchangmani, tongthokmani no tubui simi no bo phaiya. Phiyaba paithakni salo a sorgo rajyo joto borok sogwinani a bebosthano bo, bo Kalbarini cross twi khlai abono khai kubengwi kwlangwi thangkha hinwi sao. Tabuk kuno borok, je kuno borok hinwi sao. Abo wansa, toksa, thuruksa, jati, abo Negro, Debbarma, amtwi hinwi kwrwi. Bebak manob jati hinwi sao. Bebak manob jati prithibio joto borok tongmani, joto borokno mwthangnani bagwi se a rokto seson khlaijago hinwi sao, a thwi rijakmani Jisu Khristoni Kalbarini cross sakani a thwi. Jottoni bagwi a papni yakni yogwi chwng a sorgo rajyoni odhikari wngnani. Bono biswas khlaikha hwnkhe Jisu Khristo sao, "Nwng sumsok khlaimarokno, agi aswk chaya khlaimarokno ang jotono nono pogwi thangnai nini a papno," hwnwi sao. Pogwi nwng thangmani langma nwng mannai hwnwi sao. Chwng abono muitu khlainai hwnwi tei kaisa Jisu Khristo jephuru Kalbarini cross sakao tongo, aphuru bini babanini borok khoroknwi tongo. Khoroknwini bising khoroksa wngkha Jisu, "Nwng chuknohao thangphuru ano kisa muitu khlaijadi," hwnwi samani. Logi logino Jisu Khristo bono sakha, "Nwng tinino ang bai baksa thangnai. Jisu Khristoni thani, am bagwi bini thani ono a Jisaiya diyarini bwsapni ang puilani samani a kogon kogo chwng kiphilwi thangnai. Bini thanino o hayung nokhayungni joto khomota rijak, bo wngkha santini raja hwnwi sama bagwi Bikramsali Isor, belai phan gwnang, khomota gwnang. Bini thani je joto a power, aboni bagwi bo aphuru logi logi no order khlaikha, "Nwng tini no ang bai baksa sorgo rajyo o thangnai," hwnwi sao. Aboni bagwi khajani mapha takhuk bukhukrok, norokni thani chini o sanja jorao koimung, tamni hinkhe Jisu Khristo samani kokno norokni thani chwng sakha, samani no chwng uansugwi nailaino. Tamni khe chwng jodi joto niyom niti ang maniwi no khai kosto khlaiwi ang dormo no no palai thangnai hinkhe to kok kwrwi. Jodi nwng abo hai kheno mwthangjaknani hinwi tongo khe to sanani kichu kwrwi kha. Tobe khai ang manliyano Probhu, ang bahai khe a sorgo rajyoni odhikari nai hinwi chwng jodi abo hai khe uansugwi tongo hinkhe, phaidi chwng Jisuno yachaklaino. Je borok Jisuno yachaknai, bo bono tei a pap gwnang tei hinliya hwnwi sao. Nwng ang bai baksa tinino chuknohao sogwinai hwnwi a dakaitno samani hai, chwng bebak bororokno bo tlangnani bagwi kok rwo. Aboni bagwi Jisu Khristo thwikha, Kalbarini kroso aroni karikha, kariwi hakoro phobjakha, saltamni salono bo tei waisa thangwi bachakha. Aboni bagwi bo chwngno kok rwo, ang tei waisa kiphilwi phainai. Jisu Khristo tinibo kwthang, aphurubo kwthang. Aboni bagwi Jisu sao, ang tei waisa kiphilwi phainai. Tamni bagwi norokno mo hai khe kothoma kaham riwi mwthangnani bagwi ya, phiyaba thwi thangnai, ano bisas khlai thangnairokno ang mwthangwi tisanani bagwi phainai hwnwi sao.